Es koj tsis yeem no cas nws ho ua tau koj? Zaug tom teb qos na. Koj yeem thiab. Coob coob luaj no tej no koj tsis paub qw os. Ntawm teb qos tej no es koj saib npawg Ntaj lawv nyob kiag ntawd ho peb nyob kiag tej no qw yeej hnov na thiab yog luag caiv yog caiv lawm na. Ntaj lawv nyob mas lawv lub tsev nyob ntxov twb tsis tau noj peb caug lawv twb nyob lawm. Tuaj dhau tuaj ntawd tod mos kiag koj. Es cas tsis muaj qhov ncauj qw los ua cas neb tham tag los koj tsis qhia peb? Los, yog koj tsis qhia peb, yog koj yog neeg zoo mas yeej muab koj mos tag ua tag koj los txog koj yeej quaj lawm tim teb koj los na. Koj yeej quaj lawm tim hav taws tid los qhia peb na. Muaj txiv hlob txiv ntxawm tej na. Mas koj yeej quaj lawm los txog tias ua kuv mas mus thauj taws tid mas tus kwv no tuaj muab kuv mos tim hav taws, mas tsis kuv siab tuaj los qhia nej cov txiv hlob txiv ntxawm. Yog koj qhia tas peb txiv hlob txiv ntxawm tias ua tej koj tsis kav liam, tsis hais no mas koj yog mos. Yog koj tsis los qhia txiv hlob txiv ntxawm os. Neb yeej tham neb li na. Peb tiv thiab chiv thaj yawm hoo thab koj los koj thab yawm hoo. Thaum hu xov tooj. Mas neb kuj tham teb xov tooj puas yog? Koj puas yog ib tug neeg kws hais tias noj tsis tau mov, ua rau koj daj daj ntseg, noj mov txheem txheem kaug siab nqos tsis tau, maj mob leeg xwb qwb, ua rau koj txhuam niam xav ntuav ua ua qog los los koj ncaug ntshiab, los yog hais tias koj mob plab kem haus tsis tau cawv haus tsis tau npias, noj tsis tau hov txob, haus tsis tau dej muaj nka xws li hais npun npaim Pepsi Sting, koj haus tav twg poob thaiv koj lub plab, mob mob kub kub ntsim ntsim, los yog hais tias tshaib los mob tsau los mob, mob plab huam mob li plab dhia, mob plab kem mob ncauj plab. Yog koj muaj tus kab mob zoo no, txhob siab deb los noog tau peb muaj tus kuab tshuaj kws hais tias kho mob plab kem, kho mob ncauj plab, kho đau dạ dày viêm kho tau zoo heev na. Yog hais tias leej twg ntsib tus kab mob xws li kuv tham no, txhob siab deb hu rau kuv lub npawb xov tooj kws hais tias nyob rau hauv qab no.